풍가 함달러 Dini hingke ang phaji sab khatai senang buskango tina ang emang nang mane aram nang suka ang narong na saikhinari na emang do emango se blog rok khanya hine muju khaima tongoyo ta emango bor ang gari rok chalogoi ma tongoyo gari chalogoi se sinong borok kaisa jaga kaji thangte ekdom hakchalo abona se nani hine gari chalogoi ma tongo tese amse gari chalogoi ano sogibai se muju man o ang lama kono gari chalog khaimani bolgo khage hangi si khamle bolgo khaje boloka newan chuge tini ne emang belanya marang kha emuk thango bolok khai sengla emang rogo siranchi bolok rok niko wan chugi ma tongoyo haipon aram le nangkha gari ma chalongmani bagui kya gari ma chalongmani asake aram kha emango muk thango le bahai ingkha mo saimanya ma chalokha hingke anoro buhubai boyes milia ang boyes thepai siru oro pula sakangni boyes hingke belai sound kom hne boyes thepai kata Tabuk ke ang phungni mui songnai ta ang phungni mui ang songnai dine jakamra baza khanya hin tongta angke jakona baza khai te hone mui tong jinga be a songja ngate masti mongsa khairi sine maso kothini gai nang phunung na jakamra baza an jakamra baza box saisiri kha ang hele maro no phunukliya ang bukur khuyawo bele phai kusu rozara khaye na kata hele boy tabuk ke an jakamra muna snai chongkha phirok ribai gerana tabuk ke jakamra baza munkha maso kothai masideng kichati khairi kya asa kobang nangya yogo hne tabuk hingke mairok chabai ang hampo chongnogo phaijak bo hingke school pora phungna bagui pora saitongo 23 saitongo tabuk hingke ang bono kicha help khaigata bo chato tese pora saitongo pasu jara no hapo 신여름이 되니 hade taiba pora sainya musung jaga ya ting tongo bono 23 jora sora hapodo hingke bokete bo sainya hinota amoni bagui se koyei duroro khe tongkha tabuk hingke khoi thangrongo hampo soyang baksan thanai borok hingke thangsoka dogan jora aro mara lainai ang hingke doctor naijakna bagui thangtongo ta auto galai thangtongo bo hingke school thango ta nog no hoite bongni bara tongo haifano mo khebika nog no hoite laiso hingke tini hingke ang borai baksan thangata tabuk hingke jeng taona sokpai kya tom kalai thangtongo jeng ek lama no kalai uta ang hingke odego angkhor tongroknai kya borok hingke tibo lai thangna nango amoni bagui jeng ekta tom kalai khata ang tabuk doctor naijakna haptongo borok se bang tongkhana oro khotol se tongo do ang hingke khotal se cherai hapthamani ayango se naijaknai asona jaga asa kwbangma se kologya borok asake kwbang asake borok bango asona jaga asa kwbangma se chaglaya bwchai bo asokno ma tongo ta ang bo tini onek late nai ma naisingnai 1 ghonta rok lai hingke norok ano tangai doctor phai saimanya na ang bo atoi do yakung hamya ya satangui bo asugui basaui hino naifuru yakung khuruk hai wngoi himmaya haingthanga ang khori wngthanga yakung ya sadigi amoni bagui nang oro naijagui blood test rok khaijak yakonai tini hingga ang blood test phurungna phaio ta ni report hingke ang langkama naising sinai tini oro borok bangmani hade pura himmaya bo atoi tabuk se ani serial sokpaisio 1 ghonta lai mana singka tabuk se sokpaisio borok asono phaio asono thango hade tabuk te kisa komima haingkha ang phajiro tebo bango thinuka hingke ang okla sichai phaio haifano takalai bosor bithina jora tekhe macha suka tabuk hingke ano injection se siri siyo injection bai hingke yakung samarok dakte thango hinai kya ani injection paitojak injection dijakna bo kirio ang khaido oro nang tabuk injection dijakna bagui phaitongo ta oro nang ma rokonai rokojak tabuk khe injection di kelang thangka tabuk ang malichi khaima tongo ang bwsake kiri ano kol khe ridi do hinai ma sao oro bo sar hachugo do sarke tini phaiya tabuk khe nogo thangtui chajaknai manui rok kisa paina hinai ang ekta dogano hapkata bini bo tam khali mangsi tumsi kwrai sakao khatai tani awang rok phalo bini oro manui khito manthogo haifano tini tam buksang tongkha siri dong oro awang khaimani kisa design alada khe khaita style khaimani sarkona hingke khayata borok hingke bongoroni ko talni awang khaijak obono bo kisa talang thangsinai talni awang bai ladu talang sinai tei doi tabuk khe ang tom kawi auto station jora thangsinai
dak thamporo ke ang saisong sinai faiboro ke hampu chongbai borok ke bong school ang borok no naisingli ang saisong no thangchinai ta ani chajaknai manui payment yago twijak bego dana jaga khe ang beg chikon to hingke tabo hingke ang auto o kajak nogo thangna bagui passenger pungya ongui naising tongo ta tabo hingke nogo sokpai ke ang nogo sokpai ang ri rok kansalai yakung rok suklaibai mani beg ni manui rok kari tongo ta injection aro kongsa rijak kha hingke ang nogo kongnoi tukhatai rijakna bagui bithi rok pata pata naha naijiba bwrisik rok hai saisong ang bwrisik haima tongjak suga boyesko rok bithi rok chama hai tabo hingke ang oro lado paitomani oro hingke doi bai ta leyamang tongo ta.